fanema'ö. Li fanema'ö andre ada beberapa yang mewakili. Yang pertama adalah Fahuhuosa si Datölu Niha. Dalam hal ini diwakili oleh talifusöma Bapak Maya BSG. Ke Bapak terlebih. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ini kok kurang semangat? Na alawa luo kan harus tambah semangat. Börö me somuso tödö ita ba nahia andre. Soföna ua, u'andrö u'aebolo tödö ba restu moroi khö ndra fahuhuosa si darua, si dua. Ngasi. Oh, si tölu ngasi. Ngasi kubali. Lö sai ua do, iji da, ua do, restu, bos ua. Ena'ö mibe khögu restu ba usaha ini ta. Lö? Uwu moroi ba dome ba uwu göi moroi khö. Nifosumange ira ama gusaki ama gamawa, ba ina gusaki ina gamawa, ba fefu keluarga besar yang ada di tempat ini. Nifosumange ira Bapak Sangai Ono Nihalö ma'ökhö andre, Octavianus Waruwu dan juga Epi Warni Daha. Dan seluruh hadirin yang kami hormati, tak lupa juga saya sampaikan hormat saya kepada rekan-rekan anggota DPRD Kabupaten Nias yang walaupun tidak dalam kapasitas sebagai anggota DPRD, tapi tidak bisa melepaskan diri bahwa bapak-bapak adalah hadir di sini sebagai anggota DPRD, Bapak Zai, Yabati Zai dari Gerindra, Partai Gerindra, dan juga Bapak Otoni Gea, ya, dari Partai Golkar. Juga saya tadi, Bapak Ibu sekalian, tadi juga bersama dengan saya, Bapak Ya'atu Legule, ya, yang nantinya pada 2020 beliau akan mau mencalonkan diri menjadi Bupati Kabupaten Nias. Dan karena hari ini adalah pertemuan dari seluruh warga Kabupaten Nias, maka tadi saya sengaja mengajak beliau, ena'ö tola fao ia ba ta'ila ia ba ginötö. Beliau ini pakai kacamata sama seperti saya, cuma kacamatanya jauh lebih ganteng. Lau, ira ama, ira ina ma'afefu, u'andrö wa'ebolo dödömi, na dania ufaruka-ruka göi, ya. Börö ya'odo andre, tau so manö ba, so ba tanö Wangarato, ba so manö göi li khöda si no ababö, ya, ba memakai kalimat, oleh karena itu, ubologö dödömi khögu dania na so zi lö fagöna, börö me no ababö ndra'aga ba wamae. Ya'aga andre fahuhuosa moroi ba Lewiguru. Ina Masakhi, ina Gamawa andre adalah akhi ndra satua ama siakhi. Ba nono alawe, ba göi ba talifusö, ba talifusöta. Ba ya'aga satua ama, masih so mamagu ba da'ö, ba ya'aga iraono si no tanö ndraono sa'ae, ba so göi dana namama si fao khöma, ama Gusaki ama Gamawa. Ama Gamasa, ama Gamasa. Belum, belum, sorry. Ya. Terima kasih. Ba ira ama Gusaki, ba ina Gusaki, ba ira talifusö ma'afefu, si so moroi ba, si so ba Hilibeto Gidö andre, no göi möi ira khöma. Ba wogaoni ba wangombakha. Ena'ö tola tohare ndra'aga. Ba börö me no latörö fefu lala si sökhi. Sinangea si so ba ya'ita lala hada. lala wangoroisa, lala wanguma'ö. Si to'ölö ita ono niha, irege tola ofeta ndra'aga ba. Fefu ngawalö halöŵö, ba no gilawaisi khöma. Ba iada'a, me no ofeta göi ndra'aga ba nahia andre mege, tohare ndra'aga mege ba nahia andre dozi 11. Ba sengaja malili'ö ndra'aga, mamane fatua lö sudomema ba ena'ö göi maso'atö nifa'ema khöma. Ena'ö tola böi dania fasala-sala ba wanguma'ö, böi fasala-sala ba wanema'ö. Harapannya untuk mengantisipasi hal seperti ini. Mane-mane mege, isofu khöda wa hadia lala halöŵö dania, ba hadia zi dania tabo'ö. Sehingga lö manofu-nofu dödöda. Ya. Lö manofu-nofu dödöda. Jadi, mada ba bolo dödöda makusaki, gamawa, ba ini gamawa. Na satuama mege ada terkaget-kaget. Karena ini memang tidak dijelaskan dari awal. Tadi harapan saya dari awal itu dicocokkan dulu bahwa ini hada khöma ba da'a. Simane, wangowai, simane, wame'afo. Sehingga lö hadöi salah pengertian. Nah, hal ini saya penting saya sampaikan. Ya, tenga umane wanguma'ö fa'ofögu tenga. Ini kan persoalan supaya kita harus memahami satu dengan yang lain. Börö moroi ba lere guru, ba patut göi menghargai buah-buah si berlaku ba guru. Oleh karena itu, madöna-döna, ba zi so föna, na so perbedaan-perbedaan si mane da'a, tola göi tafa'ema lebih awal, sehingga hasara dödöda. Dan ma'andrö göi khömi wa'ebolo dödö, ya'ami si so ba nahia andre ma'afefu, na lö fagöna, na lö fagöna, na lö fagöna-göna ba dödöda fefu wa'asoma ba nahia. Dan saya kira dengan kita sudah saling apa, menyampaikan satu dengan lain dan saling memahami, mengucapkan selamat kepada akhima, Octavianus dan Epi Warni. Semoga keluarga yang kalian bentuk diberkati Tuhan. Tetapi pernikahan kedua keluarga, juga pernikahan kedua kampung, pernikahan si fahatö, pernikahan si fatalifusö ma'afefu. Tatu da'ö nibe'ema ba dödömi, si tobali höna-höna dödö na so lala halöŵö gitu. Ba ma'ombakha'ö khömi, ya'ami ira akhima, Octavianus dan Feber, no mi'ila ndra sibayami mege, dan tatu manö börö na wena sekali falukha, ba faoma lö mu'ila na falukha ba lala. Börö da'ö, me no sa'ae mi'ila mege, no ö'ila adalah putri ke Octavianus. Okta. Ya. Gaota, ya, ba na falukha ndra'ugö ndra sibaya, ba böi alawa-lawa ndra'ugö. Apalagi zi mane ya'o sa'ae ba acara nidö ba tanö niha, tatu asese lö falukha ita, ba asese göi olifu-lifu ndra'o ba wokhala-khalaini. Börö da'ö, u'andrö khömö, böi alawa-lawa ami, ya. Ira ama ira ina ma'afefu, hulö zi manö zi tobali huhuo moroi khöma, dan u'andrö Betulan mana dah, Megi? Satuama, fahuhuosa si tobangasi, si no uwakili ba nahia andre, na so zababu, ya, ba mibolo-bologö dödömi ba mibönö-bönökhi dania. Mibönö-bönökhi ba si manö göi khö ndra satuama ma'afefu, satua zuwatö, satua dome, ba ya'ita fefu so ba nahia andre, Andrö wa ebolo dödömi na so zinangea. Mafuli ma'owai ita fefu. Ya'ahowu! Ya'ahowu! Ya'ahowu!